dia, bon siman. Felis dia di mama ainda di yerba tur e mamanan presente. Nos a yama e konferensia di prensa awe komo ATIA, komo gremio komersial. Eigenlijk nos a nos a bisa nos preokupashonnan hopi over di e BBO aan de grens, e BBO na frontera, pero awe nos kier a nos kier a yama e konferensia tòg pa kontestá algun pregunta ku nos a haña i algun statements ku nos ta wak den media vooral y vooral di parlamentarionan cu ta ta haciendo e statementsnan aki. Nos kier a cuminsa prome over di e ley mes. E ley na BBO na frontera no ta un ley nobo. Na 2020 a presenta e ley aki pero door di covid nan a para e ley. Kico ta interesante ta cu nos ta hañando hopi informacion di parlamentarionan over di e ley cu ta bon etc. Pero e ley no ta cla. Manera nos a comprende e ley ta na Raad van Advies y e mester bay Parlamento ainda. Nos mes a puntra awor na Parlamento pa haña un meeting cu nan tambe. Den pasado minister a bisa nos cu nos lo haña parti di e of e draft di e ley cu ainda nos no a haña. Y e ya e preocupacion grandi cu nos tin ta cu e ley aki mester bini na vigor 1 juni. Nos a opiando aki 17 dia un ley mester bini na vigor cu ta bay afecta full Aruba. Unda nos ta wak, nos kier trece un par di punto dilanti hopi importante di e ley di BBO na frontera. Mi ta kere e termino mas importante cu ta bay afecta y determina con e ley aki ta wordo hinca na vigor ta e termino handelsgoederen. Boso lo bay tende esaki masha hopi mes den e komende dag asi bin den media. E termino handelsgoederen a haya su cambionan na 2020 y 2023 awor, pero awor nos a comprende cu e termino a bay bek na e termino manera tabata un handelsgoed. Kico ta un handelsgoed? Un handelsgoed ta e producto cu un hende ta importa y bende. Esey ta un handelsgoed. E ley a amplia esaki, of nan kier amplia e ley manera nos a comprende cu un producto cu bo ta trece Aruba, bo ta verwerk y bewerk, dus bo por traha riba e producto y despues rebende. Anto e ora importancia di esaki ta paso mescos cu tempo di BTW, ora nos ta papiando di BTW, cu e ora bo importa un producto y rebende, bo ta un credito. Paso awor e BBO na frontera ta eigenlijk un prepago di e BBO cu un compania mester bay paga, anto despues nan ta un credito y paga e sobra ora nan a bende e producto. Y si nan a bende e producto, ni cu bisa. Dus esey ta e importancia di un handelsgoed, paso kico ta encera un handelsgoed? Un bes mi ta pasa di un par di ehempel con un handelsgoed por cambia, anto e ora eigenlijk bo no lo haya e credit manera e ta awo hinca den ley, of manera nan por eso ta pone e ley of nan kier pone den e ley. Dus si e persona, e compania no haya un credito pa e producto cu el a importa, el a paga un 7%, pero el a paga e porcentahe na frontera, e no haya e credit, tin cu comprende cu e 7% ey ta un subida di e costo di e producto, dus e prijs di e producto ora nan bay rebende ta bay ta mas halto, pasobra nan no haya e credit. Awor, nos a wak den medio cu ta bisa cu tur hende ta bay credit, pero manera handelsgoederen con e ta wordo interpreta door di expertonan y e miembronan di ATIA cu ta nos miembronan, e handelsgoed ta hopi specifiek awor, dus no tin claridad kico tur ta bay cay den handelsgoed. Anto esey ta importante pa comerciantenan sa kico tin eyden pa nan por sa con nan mester importa e productonan of no. Dus atrobe un termino cu mester por ta simpel, si bisa cu un tur cos cu wordo importa ta haya un credit, no, ta limite na un handelsgoed. Awor ban splica kico ta un handelsgoed. Un handelsgoed bijvoorbeeld ta e cup, ba importa e cup, ba bende e cup. Awor, si e cup no ta tin un tapa y bo pone e tapa riba dje, el a cambia, pasobra e no ta mesun cos. Dus eigenlijk bo a importa tur dos apart, traha un con nobo, bo no lo haña un credito di dje. Otro ehempel facil bo duna, un boter di biña, esaki nan usa varios bia, un boter di biña, si bo cumpra e boter di biña, bo a bendele e boter di biña full, bo lo haña credito. Si bo a bende na glas, bo no ta haña credito. Un ehempel cu mi ta kere nos tur ta wak tur dia ta ora nos bay supermercado, hopi bia ta wordo importa e carni. na bara, dus bara grandi di karni ku ta wòrdu kòrtá. Si bo kòrta e karni i bo bewerk e karni, dus i bo verwerk e pa traha un produkto nobo, eigenlijk e ora ei bo no por kit'é. Dus ya kaba bo imaginá, mes ku galiña, ya kaba bo imaginá kon kon hopi administratief esaki ta bai ta i unda si i unda no. Dus esei ta eigenlijk preguntanan ku nos tin. Ki ora sí, ki ora no. Dus esei ta asina importante pa e handelsgoederen paso e ta bai afecta prijs. Dus esei ta algo cu nos kier claridad di dje y nos a spera Departamento di Impuesto bin tambe dilanti y Minister pa trece mas claridad na esei. Tambe ta wordo bisa den e relatonan cu ta comerciantenan mes a scoge pa BBO na frontera. Shownan esaki no ta berdad. Comerciantenan no a scoge esaki. Si bo wak tur e kartanan ku nos a manda huntu ku e otro gremionan, nos kier BTW. BTW pero no e manera ku el a wòrdu presentá dor di Departamento Impuesto i Gobièrnu. Nan a presentá un BTW ku dos tarifa, promé ku 18, despues ku 18 i seis i 14 i seis. Nos a bisa no, BTW ku mes hasié manera IMF a duna e a duna e rapòrt na aña 2018 e mester ta un persentahe. Mas semper posibel, ménos eksepshon posibel i den un base hopi amplio. Ainda nos tur ta bisa esei ta e manera mas mihó paso e ta bai simplifiká e e stelsel di di belasting na Aruba i tambe kiko ta bai pasa ta e ta bai hisa e compliance ku dor di e e werking di BTW. Pues atrobe no no ta nos a bin ku e idea di BBO na frontera. Si nos ta bisa si e ta si implement'ele bon na un manera korekto ku e parse BTW por hasiele temporalmente pa asina komersio i tur siudadano di Aruba kuminsá kustumbrá ku e manera di un BBO i òf un BTW ku ta bai bin. Otro kos ku nos a bisa ku nos a puntra na nos mes eigelijk si e BBO na frontera ta nesesario ainda. Si nos wak e rapòrt di Banko Sentral di febrüari, ku a sali na kuminsamentu di mei, sumi 3 di mei el a sali, nos ta wak ku e entrada di gobièrnu a subi hopi i e entrada di BBO a subi 10.6 mion mas kompará ku ku a wòrdu bisá. Dus sumi total a subi 25 mion, e entrada a subi, anto di e 25 mion ei 10.6 ta solamente BBO. Dus e produktonan, e prijsnan ta mas haltu tin mas BBO ta drenta. Ta kosa ku nos a bisa den pasado tambe. Again, si tin mas entrada di BBO, mester di un BBO na frontera, mester di un un belasting nobo ku nos tur tin ku bai deal kuné. Por ta mester reevaluá esaki pa pa wak si por ta no mester bin kuné per 1 yüni ku ta aki 2 siman i mei. Otro kos ku ta wòrdu bisá ku un BBO na frontera no ta subi gasto. Esaki no ta bèrdat. E ta e ta tin kaminda e ta bèrdat, tin kaminda e no ta bèrdat. Bo bisa unda e ta bèrdat. E ta bèrdat ora e no subi gasto ta ora ta un handelsgoed. Dus ora nos haña mas klaridat ku ta un handelsgoed ku bo ta haña bo krédito bèk, e ta e ta un e no lo mester subi bo gastonan. Unda ku si nos ta wak di subi gasto, manera nos a kaba di bisa ta, si bo produkto no wòrdu konsiderá un handelsgoed, bo produkto na na entrada a subi ku 7% èkstra. Bo por wak komo un un ya un 7% èkstra di invoerrecht, pero ku ta bai Belastingdienst. Unda tampoko e no ta wòrdu òf unda e tambe ta wòrdu afektá ta awor bo ta prepagando e BBO. Imaginá bo mes bo ta un komersiante chikito, normalmente ora bo bende bo produkto tur luna bo ta paga bo BBO, pasobra bo bende produkto e plaka den bo den bo lachi kaba, ta den bo kuenta di banko dus bo por pag'el. Awor no, awor bo a importá e produkto, bo a paga un BBO riba dje, bo no sa ki ora bo ta bend'é ainda i tambe si bo no tin hopi cash flow, Kon bo ta bai paga e BBO adelantá? Esei ta bai ta un parti èkstra di fiansa ku bo tin ku bai hasi. Bo tin bai fia un tiki èkstra òf habri un line of credit unda ku tur plaka ku bo fia, nos tur sa bo fia plaka tin interes na dje, esei ta un gasto èkstra. Dus e parti ei tambe lo drenta e preis. Dus esei ta kona ku nos a puntrando nos mes si si I ke splika tur hende ku un BBO na frontera tanten e handelsgoed no wòrdu definí klaramente òf den nos opinion e ora ei si bo ke hasiel e mas mihó ta tur kos ku wòrdu ku wòrdu importá esei bo ta haña un kredito p'e. Dus esei ta. e lo habri e merkado hopi mas, anto esei ta bai yuda nos. Unda tambe bo ta wak, unda bo no mester di wòri kuné tambe ta ora e ta business to business, dus ora bo kumpra un produkto, ban bisa di un groothandel ku nan a haña kredito kaba, e ta e ta den bo preis kaba, dus einan tambe di wak. Dus esei ta eigenlijk loke nos kier a trese dilanti ta ku mester wak hopi bon Kiko ta e handelsgoed? Pasobra esei ta bai determiná den e lei aki, vooral na BBO na frontera, pasobra ta bai tin mas kambionan den lei ku nos ta wardando riba dje. Nos a wòrdu prometé e lei per eind maart, ainda nos ta wardando, mi ta kere tur hende ta wardando e lei ainda. Dus nos kier wak esei pa por haña un meeting ku parlamento òf ku minister atrobe. Pa wak kon esaki ègt ta bai afektá den merkado. Téknikamente tin un semper e efekto téknikamente i efekto real den merkado. Pues esei nos kier a trese dilanti. Ya si tin pregunta Den e kaso, den e kaso ei boso no di Atia, mi sa ku boso boso por kai manda un karta bèk pa minister, pero dikon a warda asina hopi pa manda un karta asina, si nan a menshoná e asuntu di. Bon, nos ta, nos a trese esaki dilanti for di februari kaba, despues atrobe, atrobe na prome ku 30 di marzo nos a haña di minister ku per 30 di maart nos lo haña un concept di e, di e ley. Minister a bisa nos ku e ley a bai Raad van Advies of e ta bayendo ku no ta kla, dus nos no por a haña un concept, pero manera ta kla nos a hañ'é. Ainda nos a wardando, nos a un i mei mas leu. Ta tin stakeholder meetings na na Departamento di Impuesto. ATIA a haña su meeting ku ta un meeting ku nos a pidi p'e na februari i despues a meet ku otro stakeholdersnan pero den manera nos a komprendé den e grupo di e gremionan ku einan e handelsgoed ta kambia pasobra ora nos a haña e nos a haña e presentatie ku un handelsgoed tabata un goed dus un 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 goederen ku ta importá, ku bo por bewerk i verwerk, anto esei bo bini. Awor nan kambi'el gewoon atrobe ku ta één op één. Dus un handelsgoed ta gewoon un goed importá. Awor dos dos parlamentario di mep, frakshon di mep den parlamento bisa ku segun direktora di impuesto, señora Luwet Gomez Pieters, a bisa nan den reunion ku BBO na Frontera no ta supos di laga preis di produkto subi, anto e dos parlamentarionan aki, mi ta bai bisa nòmber eksaktamente, ku ta Ricky Hoek i señor Berlis, ta bisa ku ta komersiantenan ke abusá di pueblo riba preis. Kiko abo tin kontesta pa nan awor? Bon, esei ta loke nos a bisa. Nan, loke nan ta papiando di dje ta e presentashon ku Departamento di Impuesto a duna na Parlamento i tambe loke Minister a splika na Parlamento. Pero atrobe, téknikamente e no mester hasié, dependiendo kiko ta un handelsgoed, kiko ta bai kai den e kategoria di handelsgoed. Dus einan nos ta wak ku e problema ta bai sinta i si bo mester prepagá, prepaga bo BBO, si bo no tin e plaka bo tin ku bai fia mas plaka. Anto ora bo fia plaka e ta parti di bo kosto. Dus einan bo mester wak, anto si e no kai den handelsgoed bo paga p'e. Ki bo ta pensa ku e 7% òf ki e persentahe ta na frontera? Bo ta bai apsorbé hopi bia na gobièrnu ke ke komersio apsorbá hopi kos, ora hopi kos bo no bai keda apsorbá. Aunke ta produkto ku mas nos ta wak ta bai ta kousando problema, kuminda, elektronika, paña, kiko? Kua ta produkto ku nos ta wak komo peligro? Mi ta kere e mas bo ta bai wak ta e sektornan di horeka ta bai tin efekto na dje. Sector di construccion ta bay di efecto di dje, esey nos ta wak. Construccion ta un whole other ball game paso nan juist ta trece productonan pa nan cambia. Dus esey, pero segun nos a comprende nan ta bezig ta papiando daarover ainda, e ta e ta nan ta bezig ta bespreken esey ainda. Ya e ta nos ta cumpra bulk pa hacié mas chikito pa bender pa pone mihor prijs. Dus esey ta e. Unda e no ta bai afektá ta si tin e schakel meimei, dus e schakel di wholesale, si nan mes no break down e product pa pa mas kleinhandel si, pero si bo mes importá bo konan ta diferente. I ya, bo ta bai wak den e unda ta bai unda ta bai yuda ku nan ta bisando ta bai level e playing field si ta ku hopi kompania ku no ta òf hopi hende entrepreneurs ku ta kumpra nan produkto i bende bijvoorbeeld riba Facebook ku no ta no ta pagando e BBO. Nan ta bai mas legalisá i nan preis no ta bai ta mesun barata kompará ku kompanianan lokal. Dus einan bo ta wak ku ta bai level e playing field un tiki si. Skuchando bo persona ta papia pa sinti ku komunikashon entre bosnan ku gobièrnu no tin. No, ya, bon, esei ta ta algu ku e jammer ta hopi bia bo di ku bai den media pa bo haña un kontesta. Nos ta nos ta manda karta, nos ta sa manda emails, komuniká, pero hopi bia ora bo drenta media bo ta bai haña kontesta. Anto esei ta e jammer. Ya, nos a komprendé nan ta drùk, e ta algu nobo, pero E komunikashon ta importante i sinta skucha. Un ehèmpel, ora nos nos a manda asina hopi karta, ora finalmente nos a haña un meeting na Departamento di Impuesto, nos a bai ku nos ekspertonan komo AFIA, un meeting gescheduled di un ora, nos a keda nan kasi tres ora papiando over di efekto no di BBO na frontera, so esei no a bini na mesa, el a bini na mesa nèt na final, nos a papia over di efektonan di e kambio di lei di BBO per 1 januari. Ki efecto ta? Dus unda unda nos a papia over di e directeur groot aandeelhouder, verleggingsregeling etc. Dus e BBO na frontera na final a bin eventjes te pas pero pero ja e comunicacion mare por bira mas miho. Como ATA kiko ki backing bo tin bo miembronan pa actua contra di un eventual implementacion sin cu boso a haña inzage di e documentonan aki? I otro dia mi a anda para bak huntu ku boso. Otro gremio aki tin? Bon, e otro gremionan nos tur ta para eigenlijk nos tin mesun liña, mesun strategia pa e BBO. Pero ki backing bo tin di bo gremionan di ATIA ku ATIA ta aktua kontra gobièrnu ku nan no a duna boso ainda e lei pa wak? Ya, e e e backing ku bo tin ta na nos nos ta keda sali den media i i E jammer ta ku en bes di nos traha huntu, kolaborá pa wak nos yega na un kos ku ta benefisial pa henter pueblo, eigenlijk awor bo ta drentando mas un un strategia di damage control. Ban ban siña e loke nos ke hasi ta yuda komuniká ku e membresia pa nan hasi el e bon i nan hasi el e Dus boso korekto. manda mara el boso no por hasi muchu kos. No, pasobra nos no tin e konsepto. Dus Presidente di parlamento kaba konfirmá ku e lei ainda no a drenta. Dus, dus esei, nos a papia nos a djesinku di mei, per ein janu, ein juni, e pasa december, december pasa mesun kos. December nan ta den reces, mester a sali for reces pa pasa un lei. No, dus e ta na raad van advies. Esei ta e miedu atrobe ku nos tin, paso bo ta bai saka algu hopi lihe, anto ora e komersio di bai konfrontá nan mes Ku esaki, ku ya dudanan no, ki nos a bai hasi, kiko si nos por tuma kredit, kiko no nos por tuma kredit. Dus e parti ei ta unda nos kier ya haña mas aklarashon eigenlijk di Departamento di Impuesto i i i gobièrnu pa ya yuda e lei pasa korektamente. Pues otro pregunta bo bisa luna di juni esaki tin ku bini na vigor. Ta sinti ku ta realístiko pa bin dikon no ta dikon no por kumins'é per 1 januari 2024? Bon nos hopi bia nos a bisa esei di aña pasá tambe i manera mi a bin kai bisa hoy na pusha e lei pasa sumi 17 di desèmber 18 di desèmber aprob'é per 1 januari el a drenta vigor. Dus tin konan ku mester kòrda ta. Nos ta comprende cu Departamento di Impuesto y awor Douane tin hopi luna trahando caba riba e e ley, pero si nos no haya voorlichting che kico e cambionan ta, pa nan no tin hopi luz, nan ta hopi ya, nan ta hopi well versed bakia den e ley caba, nos no. Dus nos expertonan kier haya toch e inzage pa wak si bo bay door. Y nos ta cuestionando awor si e echt mester door cu e entrada di BBO ta hopi mas halto cu nan a expect, cu nan a budgeteer p'e. E lei di BBO na frontera mester a bin pa kubri un buraku di 20 miyon ku Departamento di Impuesto ta falta. Pero si den dos luna bo bo haña 10 miyon èkstra kaba, is het ègt nodig? Esei nos puntra. Ku konfirmashon di gremionan i bo miembronan komersial ku nan ta kla pa e entrada aki dos siman si bo ta logra? Nan sistemanan ta kla pa implementá e kambio? E di kere e Accounting esei ta ko e ta depende di e handelsgoederen kiko e ta. Pero bo tin e feedback ku bo e feedback ku Sí, bo mi nan ta kla pa bai Nan nan ta kla pa hasié. E gremio di miembronan no mi no sa ègt si nan ta kla. Mi ta kere e sistemanan ta kla pa adaptá lihé pasobra e ta un e ta un parti di e parti di bo BBO aan de grens, esei ta un eigenlijk un adjustment na na kuminsamentu. Anto Loke nos a komprondé si ku tur kos a bai via e portal di bo impuesto, ku ta bai ta gelinkt ku duana. Dus ora bo importá algu e ta bai ta. full categorized tur e kono ku bo importá, anto ora bo paga e BBO bo ta klik aan eigenlijk e produktonan ku bo a bende. Dus asina ei nan a splika nos, heel simpel, pero ya, si bo trese, e ta simpel si bo trese un container bijvoorbeeld di galiña, ku ta galiña so, pero si bo trese un container consolidá ku hopi hende ta hasiendo na Aruba awo, e ta e ta hopi diferente produkto ku hopi, mi ta wak hopi ta bai kai riba e hendenan ku ta traha den Asycuda tambe, dus den e brokernan. Dus e, esei ta ko, hoe, hoe ver zijn we, esei ta ko, esei ta e pregunta. Ta sinti ku por ta den futuro boso mester mas involukrá den esaki huntu pa yega na un desishon mirando ku awor aki gobièrnu ta hasi su parti pero boso no ta na altura di kiko ta pasando i nos ta opiando ku aki dos tres siman e tekst ku bini dus. Esei esei ta e e bataya ku nos tin semper di kuminsamentu hopi bia nos a bisa nos kier ta involve di kuminsamentu pasobra e ora ei bo por wak tambe e aannames nan ku nan tumando. Kiko kiko nan ta pensando riba dje? Anto si nos ta involved, vooral ku ekspertonan di kuminsamentu, bo ta bai haña ménos pregunta na final. Awor hopi bia bo ta sinti bo ta wòrdu invitá pa un seshon, pero ta un informatie sessie ta i bo no tin eigenlijk tur e ideanan ku ta trese no por wòrdu implementá mas. E ta gewoon manera check the box, nos nos a sinti ku e gremio. Bon, masha danki. Mi ta spera ku esaki ta nos por informá tur hende. Si tin pregunta semper por yama nos na ATIA. I ya, nos ta spera nos por haña tòg ainda reunion ku gobièrnu i Departamento di Impuesto e draft di e lei pa nos por nos por laga nos ekspertonan wak aki i por ta hasi un press conference despues atrobe pa splika komunidat i komersiantenan kiko ta para pa wak pa nos. Hopi danki. Felis siman. Bottom line.